I shouldn't have fired the gun. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn ni ddim bod wedi saethu'r gwn. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. I am the most modest person in the universe. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydi'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti perthyn I dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn I dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn I dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. What a weather. Isn't it just? Am dy wyth. Yn David. Am dy wyth. Yn David. Am dy wyth. Yn David. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr a'r goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddwl yn anodd. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh?
Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno 3 o blant yn siarad Cymraeg? The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych.